баалууларын оҕолор. Мин атым Ксения Лукина. Балет театрын солисткатабын. Билигин эһиги вопростаргытыгар верини кытта эппетти. Эһиги кайдах атахтык төбөтүгөр хаамагытай. Бир сыл атағым төбөтүгөр турарга үөрэнэн баран биирдэ эле турбутум. Оннук үөрэммэ атаққына өлөрөккөн сөп. Эһиги кайдах тамаскатабытай. Биһиги үңкүлүүр таҥаспытын балетка велир артыскалар анал пачка диэн таҥаһа кэтэбит. Үкүлүгө кандай Жопускай куоракка балетная школага Аксинья уонна Наталья Басельская аттарынан. Самый сөбүлүүр үңкүр «Розовый вальс» диэн щелкунчик балеттан. Эһи кайда кыбыстыбаттыгара үкүлүгүтэй. Кыбыстыбакка үңкүлүүргэ өр бөрөнөҕүн. Тагыстагытык киптигени. Үңкүлүүр таҥастарбытын анал үөрэхтээх театр үлээттэрэ тиген биэриллэр. Вопростаргытыгар махтал саяраға ситихини баарыбын. Балеттен искусства бийкелига сакасига быстыгы үккүттера Ирина Максимова инекайчы кастаппалар байыга тураттыра. Анде тугасаны тыйга баятта Евгения Оза. Әжетта мама куба ажия хада куба. Үккүлүгү кататтагыстайжан баш кеткен. Кыргыз чапчастан текелер тагастан юбка. Атактара пуанта катаза. Тебитүгөр мастак ана түйреккени катаза.